Hodie narrabo capitulum 7 de Drusilla in Subura. Iudaei Romani. Drusilla veniebat ad Suburam ut aprum consumeret, sed Drusilla didicit Suburanos non apros consumere, quod apri sunt pretiosi. Drusilla nescivit Suburanos animalia non consumere. Drusilla quoque didicit Romanos habitantes in Subura in insulis, non in domibus habitare. Drusilla nescivit Suburanos in insulis habitare. Romani habitantes in Subura non divites erant. Suburanus puer invitaverat Drusillam pultem consumere ad insulam suam. Sed ecce Suburanus puer dicit: "Visne pultem apud meum, Drusilla?" Sed Drusillae puls non placebat. Eheu! Drusilla non consumere pultem, sed aprum voluit. Itaque hoc Drusilla Suburano puero dicit: "Mihi non placet puls, volo aprum consumere." Drusilla puerum Suburanum oravit: "Scisne ubi sint apri Romae?" Puer Suburanus nescivit ubi sint apri Romae, quia non illos consumunt. "Nescio, non apros consumo." Drusillae hoc responsum non placebat. Sed Drusilla curiosa erat. Puerum Suburanum Drusilla oravit ut Drusilla sciret cur. "Cur non aprum consumis?" Drusilla putabat aprum non consumi quod pretiosum esse. "Est quod tu non es dives?" Puer Suburanus, ridens, respondit non esse causam. "Minime, utinam esset causa." Puer Suburanus Drusillae dixit se esse Iudaeum. "Sum Iudaeus. Aprum non consumimus." Drusilla nesciverat Iudaeos non apros consumere. Drusilla non comprehensit et orat: "Sed cur non aprum consumis?" Puer Suburanus Iudaeusque respondit: "Biblium orat ut Iudaei non consumant apros. Itaque non apros consumimus." Drusilla putabat: "Utinam ne sim Iudaea, mihi placet aper valde." Hodie Drusilla discebat de Romanis habitantibus Suburanis et de Iudaeis populis Romae. Sed non didicerit nomen puero. "Mihi nomen est Drusilla. Quid est nomen tibi?" Puer Suburanus Iudaeusque nomen suum Drusillae dixit, et hanc invitabat ut pultem consumeret apud insulam suam. "Salve, Drusilla, mihi nomen est Iosephus. Visne mecum venire ut insulam videas et pultem consumas?" Ecce, Iosephus est Iudaeus. Drusillae non puls placebat, sed Drusilla erat curiosa. Itaque Drusilla veniebat cum hoc puero Iudaeo ut insulam videret. Drusilla vidit Iosephum cum familia in una parva insula habitare. Ecce, videmus quattuor cubicula in una insula. Ecce, hic est insula Iosephi. Insula erat minor quam domus Drusillae, quae non erat magna. Livia, mater Drusillae, dixit Drusillam fortunatam esse. Est Iosephus fortunatus quoque? Drusilla putabat Iosephum haud fortunatum esse. Iosephus autem Drusillam invitaverat ad insulam, ut cibum consumeret. Et nunc Iosephus pultem parabat ut Drusilla daret. Et Iosephus vinum Drusillae fundebat. Papae, vinum! Drusilla putabat Iosephus ne fortunatus sit, sed est generosus. Itaque volens aprum consumere, Drusilla pultem consumebat in insula Iosephi. Drusilla Iosepho gratias agebat. Gratias! Et discessit ex insula Iosephi, vale, ex Subura. Drusilla rogat ubi inveniam apros. Sintne apri Romae? Drusilla sibi putabat: Utinam sint apri Romae, volo aprum consumere. Ubi inveniat Drusilla aprum? Scisne tu?